Karbi Anglong Autonomous Council Conference Hall along MOS Abuthak Kachingwai. Thanbang Arni di Fureng Boham Higher Secondary School pen CEM Ronghang Apan Pinpur Alu ke Pajirdam. KDC atum pen Duarbaguri MSC constituency ang Kanglang ke Theben Kisunggipo Arata Tumapan Kerap ke Pajirdam. Kardom Nili Karbi Birta Thanbang Samidurmi BP Munar Chikta Birtang Ton pen. Memorandum of Settlement MOS Kichun Cheputhak Chiti Pho Arni Karbi Anglong Autonomous Council Conference Hall along isi RD Doklongamai ing Nippon. Karbi Anglong Autonomous Council ASEM Tuliram Ronghang Chepahem Phu Amai along MOS Atomon Ko Anma Kichun Lapen Kichun Chelang Abuthak Kachingwai RD Pidam. MOS pen Kedeng Atawar pen Chenglok Asonson Kachingthur Amuanta Keklem Kiba Pleng Jiapan Kachetong EM Lapen Secretary Angbong Kachethan Kachepare Padupon. MOS amai judet api midu saikamate revenue saikama puthak MSC lapen ARO atum pen adun thu mai padopon thu hini amai along chairman Horan Singh Bay lapen EM atum chetong dunrenti Skula Hemalong Warsai do kawe alam kapachini ji apan Difu Rengbongham Higher Secondary School a principal lapen Thanbang atum Chiti Pho Arni Karbi Anglong Autonomous Council ASEM Tuliram Ronghang apan ebak Pinpur Alu Pipajirdam Difu Rengbongham Higher Secondary School along Kijun Alang, Canteen, HSLC Examination Center, Adonwari Salam Nangji Pusi Pinpur Alu along Sungsi Hangpon. School ahem apaisong anta Selam Tunang Puputa Pinpur Alu along Jongtu. Pinpur Alu Dengdun Pen Rengbongham Higher Secondary School Akimang Kapapleng Jiapan Asona Mung Deng Pupusi CM Ronghang Thanbang Arni Thanbang Atumapan Aning Pathedun. Karbi Anglong District Congress Amai Phu MP Kaping Khatpon Ateng Pen Chiti Niphai Pho Arni Duarbaguri MEC constituency angkang Bagori Noren Singnar SGB Asai Hemalong Langkethe Pen Kisunggipo Arata Dumapan Kerap Pipajirdam Kedam Dang Niphai Cricket Hom Pen Great Roxy Arni Dhonsari Lapen Brahmaputra Alangroy Langkethe Jok Bagori Sarmen Singnar Arong Lapen Holiram Ingleng Arong Malom Don Thom Kebra Isiahem Lang Inglum Thaya Jok Dua Thaya Ve Thaka Thaya Vesi Bagori Basic LP School along si Relief Camp along si Padoponlo MP Kaping Khatpon Ateng Pen Sanglin Parutrok Han Lapen Kenang Sot Ason Amung Pipajirdam Labangso Kerap ke Pajirdam Amai along Kachetong Dun District Congress Mahila Amai Phika Sang Terang Pi Nili Block Amai Phurajan Ingti Duarbagori Monol Congress Amai Phuren Singh Teron Asha Phangchopi Lapen Jelina Teron Piatum Chetong Dun Pen RDP Dun Bukajan Police Station angkang Chiti Niphai Pho Arni ada porphai nerkep apor malom Digboy pen Manipur ke dambom jangthu ke roya truck ihum MN01 AA0339 ke dambom ahud AH1 atawar pi hanjang langso along men adang kang bob dak ajok sang hamlo Lasoho jangtu kachibu radatum theklongsi tebok teraya radatum dijala jangtu ke endun thurjoklo penangarji ke ding radatum jangtu cho endun si hur chodudlo aphi bokajan police atum bertalong si ademalong anpali dun pen khangdun lo aphi adang larthu si police atum pachadam thulo seta halapu penanga jangtu abangke nahoklo Berita bang kalapon si Kangton Iglo, laing bom thakat news channel, domi thakme kurang thu.